Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kami, channel Kilas Balik Official, channel yang membahas tentang sejarah dan sisi lain para tokoh kesepuan atau ulama yang ada di Kabupaten Kebumen. Pada hari ini kita berada di komplek makam Syekh Anom Sitakarsa di daerah Grogol Bening Sari, tepatnya desa Grogol Bening Sari, Kecamatan Petanahan, Kabupaten Kebumen. Disinilah di daerah pesisir ini Syekh Anom menyebarkan syiar Islam yang menjadi cikal bakal tumbuhnya Islam di daerah pesisir ini. Setelah ini seperti biasa kita mau ziarah dulu tempatnya Mbah Syekh Anom. Nanti setelah itu kita ada wawancara, bincang-bincang dengan narasumber ya, untuk mengenai Mbah Syekh Anom sebenarnya, maksudnya Mbah Syekh Anom itu dari mana, asal usulnya dari mana, kita gali informasinya lebih dalam, jelas lagi. Oke. Untuk selanjutnya kita ziarah dulu. Ayo Mensuldan. Yuk. Oke, selamat malam teman-teman Kilas Balik. Malam ini kita bertemu narasumber yang akan kita gali informasinya tentang Syekh Anom Sitakarsa yang bertempat di Grogol Bening Sari. Beliau adalah sinten Pak? Muhyiddin. Pak Muhyiddin dari Grogol Bening Sari. Mungkin banyak yang pengen tahu ini Pak, siapa sih Syekh Anom Sitakarsa dan beliau itu dari mana Pak? Monggo Pak. Nggih, matur nuwun. Assalamamualaikum. Dados Syekh Anom menika ingkang kula ngertos saking yang sepah saking mbah-mbah. Awula menika beliau salah setunggalipun piyantun masih keturunan saking bangsawan. Oke. Keturunan terah kerajaan. Nanging beliau ingin merusakan perjuanganipun yang sepah lewat pemerintahan Banten. Saudara-saudara beliau nggih sampun terjentang dua niku. Akhiripun piyambake nggih himah pengen mubarakan tentang syiar Islam nggih. Di beliau mbah-mbah beliau masih daerah Mataram. Oh, Mataram. Berbagai tempat beliau sampun dipun singgahi, baik di daerah yang Demak, daerah mbah buyut beliau, daerah Lamongan, daerah Pundi niku sampun wonten dusun-dusun ingkang dipun berkahi Syekh Anom tentang daerah Demak atau daerah Jawa Timur. Untuk daerah Jawa Tengah termasuk daerah Sumpiyuh kan? Nggih, wonten petilasanipun. Petilasan Syekh Anom. Nah, singkatipun ingkang
terakhir niki wonten ing daerah Petanahan. Ini pun persinggahan terakhir nggih Pak. Persinggahan terakhir. Nggih. Dan untuk nasab keturunan beliau memang jalur ke Raden Patah. Raden Patah nggih. Raden Patah nggih. Terus Sultan Trenggono, Sultan Tenggang nggih. Sunan Prawoto, Prawoto. Pangeran Kediri, Nggih. terus Pangeran Sudarmo, Sudarmo nggih. Pangeran Anang, Soekarno, Sendakwarsa. Berarti turunan ke pinten niku 6 nggih. 6 6 dari nggih. Raden Patah. Oh, nggih. Kalau silsilah beliau Hmm. jalur utawa sampai ke Raden Patah. Tentang silsilah dan perjalanan singkat beliau ingkang kula ngertos Heeh. terus didukung kali para peziarah yang mencari napa madosi Nggih. dipun dawuh kali tiyang-tiyang sepuh supados madosi sing trukah teng daerah piyambak. Oh, nggih. Terus wonten sing 10 tahun nembe kepanggih, wonten sing 5 tahun nembe kepanggih niku lho. Terus Sanom pernah terkah teng daerah Lamongan, daerah Demak sendiri. Demak niku nggih. Daerah Teng Ngawen. daerah pemerintahan niku nggih. Tapi punten nih Pak, Iya. Pak, lo potong Mas Yudi. Untuk yang terakhir beliau bisa di Petanahan ini, memang apakah dulu Petanahan itu memang tempat yang memang harus disinggahi atau memang beliaunya memang hanya pas datang di Petanahan saja atau memang ada misi khususnya? Itu secara pastinya kan kalau dalam buku yang ada peninggalan itu di sini. Jadi beliau diutus oleh bapak atau sang guru untuk ke daerah Wadas. Daerah Wadas. Dulu malah masih Nggih. dalam bahasa di bukunya itu wonten ing kecamatan Grogol Wadas. Grogol Wadas nggih. Iya. Sing seniki dados dusun Wadas nggih mriki nggih. Sareng buku niku sebutane wonten ing kecamatan Oh. Grogol Wadas. Terus Pak, istri atau garwane dari Syekh Anom niku sinten niku Pak? Kalau istrinya kan namanya Roro Medem. Niku asli mriki napa memang dibawa dari Demak dibetos tekan mriki niku napa? Kalau wonten sejarah tentang buku mriki Nggih, garwa Syekh Anom niku masih terah dari Pajajaran. jajaran. Jadi ada tulisan dalam buku peninggalan yang di sini itu masih ada bukunya. Secara persisnya nggak disebut, cuma Pajajaran niku nggih. Pajajaran. Jadi ada ulama dari Arab namanya Pangeran Atas Angin. Atas angin. Atas angin, nggih. Pangeran Atas Angin terus memperistri putri dari Ratu Pajajaran. Nggih. Terus punya anak tadi namanya Pangeran Wali Prakoso. Wali Prakoso. Prakoso. Terus Pangeran Wali Kayu Puring, Pangeran Cahyono. Terus punya anak namanya Roro Medem. Roro Ayu Medem. Roro Ayu Medem dipun garwa kali Syekh Anom niku nggih. Iya. Jadi kalau nasab istri masih daerah Pajajaran. atau lebih yang dekat ya daerah Banten lah. Banten ya Pak. Masih. Kalau yang silsilah ada di Purbalingga itu Syekh Jambu Karang Jambu Karang ya. itu masih keluarga beliau. Tapi atas niki Pak ya. Sederenge beliau niku angsal dawuh saking guru keng dugi teng Kecamatan Wadas napa nggih? Iya. Kecamatan Wadas niku. Berarti niku sederenge enten Kebumen berarti nggih. Tahun napa perkiraan pun enten Kebumen. Pinten kita niku tahun pinten?
Kalau Sanem kata sampun kebumen. Pun nonton Kebumen ya berarti. Nonton tahun ini kurang lebih diutus di mriki niku kalau hijrah tahun 1177. 1177 itu hijriahnya. Oh, Hijriahnya. Hijriahnya. Nah, kalau Nasionalnya sekitar 1760 atau kan udah ada Kebumen kalau tahun-tahun itu di zamannya Diponegoro Pangeran Diponegoro. nggih, masalahnya kan kula nate mireng bahwa teng Kebumen iku memang gersang. Kan teng sejarah nate Kebumen iku gersang, makane kata sing diutus saking Mataram niku dugi teng Kebumen nggih kemakmuran Kebumen. Makane berarti TSI enten sangkut paut kabeh niku berarti terkait dengan bercocok tanam dan lain sebagainya, juga dengan agamanya juga mungkin. Iya, agamanya terutama. Terus Pak, saya itu pernah dengar nate mireng niku cerita sing saking tiang Magelang napa nggih niku sing ngriki terus angsal isaroh napa kepripun kan kholi teng mriki napa kepripun niku Pak ceritane Pak? Nah, tetes tahun menurut saking putra-putra beliau Nggih. tetes dulu sak derengipun dipun pugar kasih cukup alit niku wonten salah setunggalipun masyhur wadine Gusti Allah daerah Jawa Tengah nggih. menika Mbah Kiai Haji Abdul Hamid Kajoran. Oh, Kajoran. nggih. Itu menurut cerita dari putra-putra beliau kesini tahun 1937. Oh, berarti sebelum kemerdekaan itu nggih Pak. Terus bapak kula cerita tasih sami alit Nggih. saudara-saudara mriki terus beliau sering mengenteng mbah kula ayang kula. Nggih. Terus tahun 37-an beliau kurang lebih 2 tahun sering kesini kali ke Syekh Abdul Awal. Nggih. Ini kok mireng Syekh Abdul Awal niku gurune Syekh Anom nggih napa? Terus setelah beliau napa sering kesini terus tahun sekitar tahun 80-an 82 nggih. mulai beliau mugar makom kali masjid mriki. Berarti waune mung unure niku tok nggih. Unur dari cukup alit Nggih. paling diameter 2 kali 3 atau berapa masih kula tasih alit Nggih, dereng kados niki lah nggih. Jadi, tahun 80-an itu Mbah Hamid dengan penderek beliau terus bukan kali keluarga di sini. Oh, teng mriki nggih. Akhirnya bangun makom mriki. Berarti Ya, mulai setelah dibangun selesai bagi tugas antara bapak kula kan sederek nggih. sekawan paman kula bagian teng masjid bapak kula sing Teng kon nyapu teng makam niku. ngantereng kathah. Nah, semenjak niku sak sampun rampung Mbah Hamid Pas kan tahun kajoran iki terus dirembuk tokoh-tokoh ulama sekitar mriki nggih. bahkan ngantos sekebumen Sakebumen lingkupe lah nggih. Kebumen dikumpulaken acara haul sehano Bulan napa niku Pak? niku ruwah Rewah nggih. setelah tanggal 15 Dintene napa niku Pak? Napa? Hari ini Kamis. Kamis setelah tanggal 15 nggih. 15 Saban terus ada hari Kamis yaitu sudah ketentuan untuk mengingat-ingat Nggih. Nguri-nguri lah.